Tere õhtust kõik minu Lõustaraamatu sõbrad ja tuttavad. Tere päevast tuli, vesi, taevas ja maa. Tere fantastilist vihmasadu, kosmos ja galaktika. Nagu alati tervitan ma eelkõige oma tõelisi sõpru ja otse loomulikult neid, kes tahavad tulevikus minuga sõpradeks saada. Tänane minu ülekanne ehk siis audiovisuaalne esitlus, iseendaga rääkimine toimub otse El Salvadori džunglist, troopilisest metsast, vihmasadu, troopiline vihmasadu on taustaks, ma ei tea, kuidas see välja kujuneb. Ja ma lubasin teile näidata teekonda, loodust, kui ma käisin Põrgukatla serval tutvumas olukorraga. Need pildid siis, mis ma postitasin üks päev varem ja see jutt seal kõrval. Nii et täna ma täidan selle lubaduse ja ma mõtlesin, mida ma taustaks räägin, et kuna aeg on selline sõjahõnguline, siis iseendaga on hea arutada igasuguseid mõtteid ja püüan siis need kõik linti lugeda täna ning ma ei taha täna rääkida Venemaast, ei Vene keisarriigist ega impeeriumist, vaid ma tahan rääkida täna brittidest. Ma tahan rääkida siis Eesti liitlastest, meie tugevatest toetajatest, ehk siis Ühendkuningriikide taustal foonil, mis on maailmas toimunud viimase 3 sajandi jooksul. Ehk siis need britid, kes praegu sisuliselt või siis läbi aegade on seisnud vastu Venemaale, Vene keisririigile, aga võib-olla isegi mitte vastu seisnud, vaid omandanud ja kuni tänapäevani on see ala, võib-olla Venemaa ala, kõik nende kontrolli all, me ei tea seda täpselt, sest väga huvitav on nagu analüüsida sellist asja, et kui me vaatame, kellele kuuluvad Venemaa kõige suuremad finantskorporatsioonid, Venemaa keskpank, siis kõik need kaevandused, metallid, isegi mingi vaguniehitus, kõik võimalikud kommertsstruktuurid, siis kõik on nad registreeritud Inglismaal, Venemaa riiklikud struktuurid. See nimekiri oli väga pikk, seal on vist mingi 200 strateegilist Venemaa struktuuri on kõik Inglismaal registreeritud, nii et mõelge ise, otsige, uurige. Aga ma räägin siis sellest Inglismaast, Briti impeeriumist teile. Ja alustan siis kusagil 16. sajandist. Briti impeeriumi moodustasid Ühendkuningriigi ja selle eelkäijate valitsused või siis hallatavad domeeni sellised või domineerimispiirkonnad, kolooniad, protektoraadid, mingid mandaadid, territooriumid, kuidas juriidiliselt neid nimetati. Ja need piirkonnad on siis või olid Inglismaa poolt loodud kuskil 16. sajandis, 18. sajandi alguse sellise intervalliga. Põhimõtteliselt olid need kõik mingisugused sellised kontrollitavad valdused ja kaubanduspunktid. Ja oma õigel ajal oli see siis suurim impeerium ajaloos ja enam kui siis sajandi vältel oli see maailma kõige suurim nii-öelda impeerium. 1913. aastast valitses Briti impeeriumi või valitses Briti impeerium 412 miljonit inimest üle maailma, circa 23% maailma tolleaegsest elanikkonnast. Pindala järgi vist õivasse kuskil 24% kogu maakera maismaa pinnast. Ja sellest kõigest siis nagu tulenevalt oli Briti impeeriumi see põhiseaduslik ja õiguslik keeleline, kultuuriline pärand maailmas väga laialt levinud ja siiamaani. Nad kirjeldasid seda omal ajal kui impeeriumi, kus päike kunagi ei looju, kuna päike paistis alati vähemalt ühel tema territooriumil.
et see oli siis selline kuiv nii-öelda ülevaade. Aga kunagi 25 aastat tagasi ma käisin Londonis. Ja selline huviline, nagu ma olen, et miks kõik Inglismaa on selline, nagu ta on, miks London on just selline, nagu on. Ma käisin läbi kõik need Briti kuulsamad ajaloomuuseumid. Kõik need etnograafia muuseumid, ajaloomuuseumid, sõjaajaloomuuseumid, kõik. Ja need olid ääretult võimsad muuseumid, aga ma kulutasin vist 3 päeva selleks, et kõik need läbi kõndida ja uurida ja vaadata. Ja mis mind nagu hämmastas, nendes muuseumites on kõik röövitud vara. Just nimelt nendest kolooniatest röövitud vara, sisse toodud Inglismaale, vallutused, läbi genotsiidide, läbi igasuguste selliste toimingute, mida praegust siis nii-öelda Venemaa Ukrainaste venelased seal korjavad korteritest, majadest, lammutatud hoonetest, mobiiltelefone, see on nende sõjasaak. Aga brittidel olid igasugused kuldasjad, väärisasjad, isegi muumiad olid ära tassitud. Minge vaadake, Londonis on kõik vallutusretketelt kaasa toodud muumiad nendes muuseumites. Te ei usu oma silmi. Ja see ajendas mind nagu mõtlema selle asja peale, et mis siis nagu sõda on, et kas siis ühed on nagu ühed anastajad ja need, kes siis nagu teise riigile ja inimestel seal ai teevad ja kõike käest ära võtavad, on nagu väga, väga sellised kompud ja nunnud. Ja teised siis, kes seal midagi teevad, siis need on kohe suured, nii öelda, sõjakurjategijad. Nii et see on selline 2 otsaga vorst. Ja kui näpuga järgi hakata ajama, siis see on ikka päris hull värk. Sest ma läheks siis nagu tasapisi üle siis selle Briti impeeriumi ehk siis Suurbritannia sõdade loetelule. Ja see on siis nagu loetelu sõdadest ja humanitaarkonfliktidest, siis ka militariseeritud riikide vahelisest vaidlusest, milles on osalenud Suurbritannia, milles on osalenud Põhja-Iiri Ühendkuningriik ja selle eelkäijad, Suurbritannia kuningriik, Inglismaa kuningriik, Šotimaa kuningriik ja üldiselt Briti saared. Teate, te kindlasti ei usu oma kõrvu, veel vähem silmi, kui hakkate neid andmeid põhjalikult uurima. See on kõik avalik statistika, ma ise mitte midagi välja ei mõtle. Ja ma lugesin nagu kiiruga kokku, et 116 sõda on siis vahemikus 1702 kuni 2018. Ühesõnaga meie partnerid, inglased, missioonidel, praegu igasugustel NATO üritustel või NATO kontekstis on tegelikult ühed kõige julmemad sõjardid olnud viimaste 100 aastate jooksul. Kuigi jah, paljud need ametlikult loetud sõjalised operatsioonid on olnud seotud mässude ja ülestõusudega Briti impeeriumi erinevates kolooniates või selle endise Briti suure impeeriumi kolooniates, kus siis üle käidi, kus siis viidi kultuuri sisse, kus rööviti, tapeti, vägistati, mida iganes. Sõda on alati sõda, ärge üldse vaielge sellega või ei ole vaja isegi mõelda selles mõttes, et mõni sõda on ilusam, mõni siis räigem. Ja mille siis räägib see ametlik info ja statistika? Ja see ütleb seda, et oma ajaloo jooksul on Ühendkuningriigi väed või siis Briti mandaadiga väed, Eesti need missioonid on ka Briti mandaadiga olnud läbi aegade viimases ajastus siis. Nad on siis vallutanud, omandanud kontrolli, pidanud konflikte 171 riigis maailma 193 ehk siis praeguse ÜRO liikmesriigiks olevatest riikidest. Kujutate siis ette, 171 riiki on britid läbi käinud ja nendes riikides sõjatandrid pidanud 193 ÜRO liikmesriigist. Usute oma kõrvu?
mina usun seda infot, mis on ametlik, mida on näidatud siis ametlikus statistikas, keegi ei varja seda. Ja see on siis see, et see ametlik statistika on 1707. aastast, kus nad on osalenud nendes relvastatud konfliktides absoluutselt kõikidel kontingentidel, välja arvatud Antarktikas. No vot, ja siis ma hakkasin näpuga järgi ajama, et no kui nunnud need meie liitlased siis on. Võtame siis 18. sajand. Sain kokku 25 sõda. No seal on kohe 1702-1713 on mingi Hispaania pärilussõda. Siis on mingi kuninganna Annei sõda. Siis on Austria pärilussõda. Siis on mingi 7-aastane sõda. 1756-63 esimene maailmasõda jutumärkides on pandud. Siis on Ameerika revolutsiooniline sõda 1775-83. No seal olid veel Ameerika Ühendriigid, nii-öelda Prantsusmaa, Madalmaad ja Hispaania osalesid. Siis esimene Anglo-Maratha sõda 1775-82. Mingi Maratha impeerium, see on vist kusagil Indias, kui ma ei eksi. 4. Inglise-Hollandi sõda. Siis Austraalia piirisõjad, Prantsuse revolutsioonilised sõjad, kus Suurbritannia on olnud number 1. Austria, Hispaania, Venemaa, Saksamaa ja Prantsusmaaga käsikäes kõrvuti või vastuseisus, ma ei tea. Siis mingid koalitsioonisõjad, esimene, teine, 1798-1801, no ja nii edasi, 25 sõda kokku. Vaatan edasi, mis siis toimub 19. sajand, 49 sõda. See oli ikka päris karm värk. Austraalia piirisõjad, Prantsuse revolutsioonilised sõjad, kus siis osalesid kõik Suurbritannia, Austria, Hispaania, Venemaa, Preisimaa, Prantsuse royalistid, Prantsuse revolutsionäärid. Esimene, teine koalitsioonisõda, Inglise-Türgi sõda, Inglise-Vene sõda 1812, mingi poolsaare sõda, 100 päeva sõda. No vaadake, see nimekiri meenutab mulle seda ajalootundi vist, kui nendest sõdadest oli kunagi juttu kooli ajal. Eks neid oli nii palju, et päris võimatu oli nagu orienteeruda või pähe õppida, aga ma ei tea, kas nendest kõikidest räägiti vaevalt küll, sest mul on nagu selline tunne, ma kuulen esimest korda elus nendest numbritest. Ja nii edasi siis igasugused anglosõjad, Ülem-Kanadamäes, Alam-Kanadamäes, Süüria sõda, kus juures 1839-1840, siis mingi Kasni lahing, esimene oopiumisõda 1839-42 Ühendkuningriigi ja Hiina vahel, siis ausalt öelda silmad ei kannata seda vaatamist, lugemist. Krimmi sõda 1854-56, kus Ühendkuningriik paistis silma kurikuulsalt ebapädeva rahvusvahelised tapatalgute poolest. Kujutate ette, Ühendkuningriik, meie partnerid, meie suured sõbrad on korraldanud rahvusvahelisi tapatalgusid Krimmi sõjas. No, mis nüüd siis on? Kas nüüd on midagi uut või? Et milleks siis nagu seda kisa tõsta, kui kusagil seal tõesti midagi isegi oli. Ja isegi kui kisa tõsta, siis võikski hakata näpuga järgi ajama, nagu ma varasemalt olen öelnud, et alustaks siis ameeriklastest USA-st, kes siis tuumapommi Hiroshimale viskas ja kes on samuti sõjakurjategijad. No ütleme, nende Ühendkuningriikide vallutusretkede ja sõdade puhul neid 171 riiki, mis te arvate, et need võeti soola ja leiva ja siis mingi saiakesega vastu seal neid, kui nad hakkasid seal sõdima ja okupeerima ja anastama neid rahvaid ja riike ja et see on nii hullumeelne värk ja et lihtsalt võimatu on nagu seda hoomata ja just sellises kontekstis, kus me praegust oleme ja kus me praegust nagu muudame kogu selle läänemaailma nagu ilusaks roosiaiaks ja siis tampime ühed mutta koos kogu rahvusega. Rahvused ei ole ju tegelikult absoluutselt milleski süüdi. Loomulikult nad on süüdi, et nad on valitsused valinud, hoidnud neid valitsusi nagu sitta pilpa peal, sorry minu prantsuskeele
väljendid tulevad jälle vahel sisse, aga no mina ei saa küll hukka mõista inimesi, näiteks ütleme Venemaalt, kellega ma olen eluaeg sõber olnud, kes on kirunud kõike süsteemi ja seda globalistide värki ja kes on umbes täpselt samasuguse suure maailmapildi ja kõigega, sest mis te arvate, et siis kogu Venemaa rahvas on siis nagu ihaldanud ja pooldanud seda kõike, mis praegust toimub, kõik see slaavi konjunktuur siis segunenud seal Ukraina, Valgevene, Venemaa, mis iganes, Gruusia, Valgevene, Armeenia, kõikide nende endiste sovjetiaegsete rahvustega. No ei ole ja nüüd me siis kuidagi niimoodi et meile kõlba enam Borsommi ka juua, mis väga hea jook Gruusiast tuleb, sest keegi olevat seal Vene omanik ja nii edasi. Ja korjame siis kõik need kompekid ära, mis Venemaal toodetud, mis iganes asjad, aga samas otsime siis kanaleid, et kuidas neid Mercedesid ikkagi fuurade peal transportida Moskvasse, et see ära ei katkeks nii-öelda kaubandus nende suurte sanktsioonide taustal, siis otsime, kuidas puitu ikkagi salaja sisse tuua Eestisse kõik. Aga samas karjume kõik, et võtame Borsommi poest ära ja venelased on põrsad ja sead ja kõik on. Et minu arust see on nii ebaõiglane, et ma võin teile rääkida lugusid ka ukrainlastest, kellega ma elus olen kokku puutunud. Ma ei tee seda praegust põhimõtteliselt, seepärast, et see ei ole üldse eesmärk, miks ma täna seda teen, sest nagu ma ütlesin, ma tahan rääkida brittidest ja lõputult võib neid teemasid eietada, et mis ma sellega öelda tahan. Ma tahangi öelda seda, et inimesed, vaadake laia pilti, vaadake suurt maailma ja saage aru, et tegelikult te olete kõik orjad, kaasa arvatud mina, suurte maailmavalitsejate, suurte nii-öelda niiditõmbajate käes. Ja te ei saa isegi aru, ükskõik kes te olete, kas olete kuskil poliitikas, valitsuses, te isegi ei saa aru, kuidas teid ära kasutatakse ja uskuge, ega nendes lõppresultaatides ja sõjalistes situatsioonides lastakse kõik teid alla vett, absoluutselt. Et kui te ei saa sõjas surma, siis te saate teistmoodi hukka ja kui te teistmoodi hukka ei saa, siis saate kolmandat moodi hukka ja kui kolmandat moodi hukka ei saa, siis teie psüühika saab hukka, teie hing, vaim, kõik absoluutselt võetakse nende poolt ära. Ja ilmselt paljud saavad aru, et millele ma vihjan ja miks see niimoodi on tegelikult, kes jällegi tahab aru saada, sest ega ei ole enam kellelegi uni rahulik. Sest 30 aastat on seda poliitikat aetud meie brittide partneritega, kes on siis 171 riigis sõdinud ja anastanud neid rahvaid. No vot, ja kui me edasi läheme, siis et Ühendkuningriik siis on tegutsenud väga laialdaselt ja siin on räägitud, kui ma vaatan seda ametlikku statistikat, on ka siis räägitud kõikidest nendest, üks moment, mul on üks väikene abiline siin kõrval, ma võtan lahti, et on britid ka teinud ekspeditsiooni Tiibetisse. Sorry, ma nüüd veidikese vähekese jäin mõttesse sellest, mis ma just rääkisin nendest sõdadest ja üldpildidest ja venelastest, aga tegelikult mul jäi asi pooleli, et ma tahtsin rääkida ka Briti ekspeditsioonist Tiibetisse 1903-1904 ja see oli siis Briti-India relvajõudude ajutine sissetung Tiibeti piirikomisjoni egiidi all. Et siis oli kah mõeldud mingi piirikomisjoni egiid, praegust on erioperatsioon ja seal oli veel diplomaatilisem, et sissetungi eesmärk oli diplomaatiliste suhete loomine siis Tiibeti ja Sikkimi vahelise piirivaidluse lahendamine. Aga nad olid vallutanud juba 19. sajandil Birma ja Sikkimi ja kusjuures siis oli kogu Tiibeti lõunaflank Briti India impeeriumi kontrolli all. See India värk on ka üks väga pikk teema seal, mida need britid on teinud. Et sellest võib rääkida vist 3 päeva, kui hakata näpuga järgi ajama. Ja siis tollal valitses Tiibetit Dalai Lama
mingi Kanden-Potrangi valitsus oli siis seal, mingi Hiina Qingyi dünastia suveräänsuse all olev Himaalaja, vabandage, et ma komistan, sest ma ei ole mingi diktor ega ajaloolane ja need nagu sellised sõnad ja kohanimed ja need lihtsalt on nii, nagu nad on. Et võib väike puutertus tulla. Ja see Himaalaja riik oli siis kuni 1911 aasta revolutsioonini ja millele järges siis Tiibeti de facto iseseisvuse periood väidetavalt 1912 kuni 1951. Siit ma siis näppisin välja neid veidikese ametlikku statistikat, kus siis Suurbritannia on osalenud. Ja otse loomulikult siis esimene maailmasõda, kus oli siis terve Kucha-Mucha, Suurbritannia, Prantsusmaa, Belgia, Serbia, Itaalia, Venemaa, USA, Saksamaa, Austria, Ungari, Bulgaaria ja Osmanite impeerium. Nii et Ühendkuningriik oli siis esimese maailmasõja ajal üks juhtivaid liitlasriike, kes võitlesid siis peamiselt Saksamaa vastu. Ja siis oli neil mingi üks ajaloo suurim selline vabatahtlike armeede kokkukutsumine või armee kokkukutsumine. Seda vist kutsuti Kitcheneri armeena, see koosnes enam kui 2 miljonist mehest. Ja niimoodi on siis nad käinud läbi sajandite. Ja siis veel see, et siis 32 sõda oli seal, ja 21. sajandil on britid läbi viinud siis 10 sõda. Ma loen need kohe kiiresti ette, see on Sierra Leone kodusõda, siis sõda terrorismi vastu, kusjuures on väga huvitav selline termin. See annab nagu võimalus üle maailma kõikidega ja kõikjal sõdida. Sõda siis Afganistanis, Iraagi sõda, Somaalia kodusõda, Boko Harami mässumeelsuse sõda, Põhja-Mali konflikt, sõjaline sekkumine ISISe vastu, Liibüa kodusõda. No seal on juba eestlased, liitlased olnud, nii et palju õnne, kes seal siis käisid. Nende elu on täna vist korduvalt ilusam ja värvirikkam. Eks nad teavad, mida sõda tähendab, võib-olla nemad oskavad rohkem rääkida, mis seal tehti ja kuidas see kõik välja paistis. Aga siis Süüria kodusõda ka, et see on ka väga huvitaval kombel nagu lahti rääkimata, kus siis oli hukkunute kogu arv väidetavalt mingitele Soori andmetele. Soori on vist seal mingi kohalik statistika või selline suur statistikaasutus, mis peab täpselt ajab näpuga järge, et kui palju seal sõjas ja kõiges selles humanitaarkatastroofides hukkunuid on. No võt, ja hukkunute kogu arv on siis 499 657. See on miinimum, kuid väidetavalt võib olla 610 000 rahulikku elanikku on hukatud, pommitatud. Hakkasin vaatama Süüria sõja neid pilte ja kõiki, no see on 3 korda hullem, kui praegu Ukrainas on. Ja Süürias siis on hinnanguliselt põgenenud 6,7 miljonit inimest ehk pagulast siis üle maailma laiali, ei tea kuhu, mis iganes. Ja mis ma siis tahan öelda sellega? Ma tahan nüüd öelda veel sellega seda, et kui vaadata seda suurt pilti, no me näeme iga päev, kuidas need pommitamised käivad seal Ukrainas ja varasemalt ma rääkisin, et on siis 2 varianti, mis võivad olla ka nende pommitamiste, lauspommitamiste põhjuseks on see, et sisuliselt ju käib ikkagi, on üks projekt siis suure Iisraeli juudiriigi loomine, uue juudiriigi loomine. Otsige jälle, ise leiate neid andmed, see on väga pikk ja selline väga pikaldaselt lahti kirjutatud projekt, kus siis enamus Ukraina territooriumist saab olema uue juudiriigi ala. Kuna Ukraina president on ise ka juudi rahvusest, ta on seda öelnud ja ta on öelnud ka seda, et Ukraina saab olema uus Iisrael, kus hakkab turvalisus siis igast kodust, no siis võib arvata, millele ta vihjas.
Nii et ma absoluutselt ei imestaks, kui see projekt siis praegust on käivitunud. Aga siinkohal siis mul nende piltide taustal, kui ma näen need pommitatud maju, et kõik sellised vanad majad ja vanad paneelmajad ja kõik need Hruštšovkad ja et omal ajal siis Moskvas lammutati terve kvartalite kaupa neid maha. Kujutad ette, kui lammutustöö on meeletult kallis, kõik need kopad ja pika nokaga need lammutusaparaadid ja inimtööjõud, sa pead ühte maja lammutamisel, ma ei tea, oi, kui palju on, aga vaat kui lihtne on tegelikult raketidega puruks pommitada, pärast see rusude ära koristamine on ju hoopis kergem. Nii et plats puhtaks, inimesed minema ja saab uue juudiriigi siis luua. Ja see on selline väike manipulatsioon või ütleme, jällegi iseendaga rääkimine, kuid me täpselt sama pilti nägime ju Tšetšeenias. Tšetšeeni see linn, mis seal oli, see pealinn neil, see absoluutselt pommitati maatasa, kõik seal olid sellised varemed, et nad ütlesid tookord ka, et see on 10 korda hullem kui Stalingrad. Ja vaadake siis praegu seda uut Tšetšeeni pealinna, see on nagu kuninglik palee, üles ehitada selliseid linnasid, neid uusi elamukomplekse ja kõiki neid, see on Bilderbergide maffial on see nagu lumme lasta, sest rahatrükimasinad trükivad kogu aeg tonnide viisi uusi kupüüre ja kuidas need kupüürid siis liiguvad, Eesti on ka 220 miljonit vist, Eesti on number 1 nii-öelda aitaja kaasa siis Ukraina päästja, ma ei tea, mida siis nad päästavad seal sellega, tegelikult väidetavalt nüüd usakad juba uurivad Ukraina presidendi kontosid, et kuhu see papp on kõik läinud ja nii ja naa, et mingisugused organid on seal uurima hakanud, sest nagu te kõik teate, Ukraina on olnud korruptsiooniriik ja olevat ka siiamaani praegust sõjal, et ühte koma teist läheb vasakule paremale, aga seda ongi raha, seda ongi laskemoona kulutamine, purustamine, pärast siis koristamine, uus ülesehitus, see on kõik äri, see on business. Ja mulle teeb alati nalja, kui seal räägitakse Putini villadest, mingisugustest Putini nendest häärberitest, mis on. Kui te vaatate Briti impeeriumi alamate ja poliitikute villasid, häärbereid, uskuge, ma olen maailmas palju ringi käib, palju maailmas näinud, need on ikka 10 korda uhkemad kui Putini omad ja kõik luksjahid ja missugused süvavee jahid seal Montenegro Tiivati sadamas, luksjahtide sadamas seisavad ja seilavad ja käivad ja et see on nagu selline jälle ullikestele mulli pähe ajamine, et oi, Putinil on üks panee on ju, aga tegelikult tuleb välja, et jah, et see Putin on ainult üks mängukain, täpselt sama nagu kõik meie valitsejad, anglosakside nii-öelda nukukene, et ega ta seal punkris vist ise ka enam aru ei saa, mida ta teeb, et tundub niimoodi tema oleku ja miimika kõigi järgi, nii et kõik on ühed ohvrid tegelikult, orjadest ma ei räägi üldse, need ei saa mitte milleski aru, mis toimub tegelikult ja kuhu siis inimesed tegelikult põgenevad sõjaajast, et kui oli teine maailmasõda, siis minul ka lähedased ja tuttavad põgenesid peredega metsa, varjusid kuskil igal pool, laevasoo peal olid väga palju põgenikke oli ja nad tulid siis tagasi oma kodudesse, kui pommitamine ära oli, ma pean silmas Tartu pommitamist ja inimesed ei põgenenud Eestimaalt ära välismaale Kanadasse, Soome, Rootsi ja USA-sse sellepärast, et nad tahtsid lihtsalt oma kodust ära lahkuda. Kodust ei taha ju keegi ära lahkuda, aga nad põgenesid režiimi eest. Nad põgenesid kommunistliku režiimi eest, sest vastasel juhul oleks neid Sibirisse saadetud. Aga kelles siis ukrainlased põgenevad? Vaadake Ukraina territooriumis on niivõrd suur ja lai, kui palju seal on metsasid, kui palju seal oleks võimalik elus läbi lüüa, rohealal olla, kus pommitamist absoluutselt ei ole. Aga inimesed põgenevad režiimi eest, põgenevad hea elu peale. Ma ei tea, kes Ajumudi ja klubi liige on, ma panin ühe filmi, kus üks Ukraina naine sõimab eestlasi kõige hullemate prantsuskeele sõnadega ja ütleb, et vapše ahujeli, et mingi kuradi 1000 eurot annate näo peale on ja seda ja teist ja meil ei ole 3. ja 4. et ühesõnaga väga räigelt sõimab neid eestlasi ja abistajad kõik, et tegelikult mis nad tulevad, siis tulevad ilmselt paremat elu otsima, tagasi neist keegi enam minema ei hakka. Ukrainas on üle 40 miljoni inimese, otse loomulikult, kui juudiriigi nagu taastamiseks läheb, siis väga paljud ei taha selle režiimi ja süsteemi alla enam jääda. Aga võib-olla läheb hoopis teistmoodi ja taastatakse siis ikkagi Vene keisririik, Vene impeerium.
noh siis kaasa arvatud nende piiridega kõik, et miks need Soomed ja Rootsid tahavad praegust NATOsse minna, sest nad kardavad ju ka, et noh, Soome oli ka ju Vene keisririigi all ja seda teemat ma käsitlen ka kunagi tulevikus võib-olla rohkem. Nii et olukorrad on sellised, et maailma ümber jagamine, nagu ma olen viimased 2 aastat juba rääkinud, ja ajad on lihtsalt sellised, aga eelkõige siis poliitilised prostituudid tahavad sellest nii-öelda matti lõigata, ka lõmmi saada iga tehingu, iga liigutusi, iga selle, teise, 3. pealt ja uskugi inimesed igal pool, kus raha liigutatakse, igalt poolt antakse mingi 1,5–3% nendele liigutajatele, nii et mõni on praegu väga moosi sees kõigest sellest olenevalt, tulenevalt. Ja noh, seda naljakam nagu tundubki, et kui ukrainlased ei ole rahul selle 1000 euroga, mis nad saavad per näguanna, et siis eestlased, et oi, et tooge hamba neid tikke orke kõrva, ma ei tea, mingisugused, ühesõnaga sellist täielikku möga, et meil on vaja ukrainlasi aidata, et tooge riideid ja kasutatud neid ja ei. Te peate Gucci-Mucit viima, te peate igasuguseid kalli brändi asju viima, võt siis nad on rahul. Nii et minu arust 40 miljonist, palju Eestis on, 33 000 juba, see on väga kahtlane värk kõik on ja need, kes siis üle Vene piiri on tulnud Ukraina passidega, no mul on tunne, et seal on pooled rohelised mehikesed, nii et võtke jätke, aga elame näeme, mis siis tulemas on. Ja sellega ma täna lõpetan. Ma loodan, et see taust, see põrgukatla juurde üles ronimine meeldis teile ja kuuleme jälle, kui õige aeg on. Olge terved, olge vaprad, tehke palju sporti, sööge vitamiine, elame nii kaua, kui elu on antud ja võitleme nii kaua, sest võitlus tuleb väga pikk ja väga ränk ja väga raske. Aitäh kõikidele!